tahaks midagi öelda, aga ei oska. Tegelikult täna on see päev. Täna on kätte jõudnud lõpuks see päev. On teinud 40 päeva rasket ehitust alates sellest, kui auto siia jõudis. Ja täna me lähme Villeri juurde. Vaatame, kas siit tuleb hobujõudu, kas siit tuleb väänet, kas siit tuleb mingit jama. No ei tea, vaatame. Auto on peale laetud, meil läheb juba kiireks. Käime terminalist läbi, võtame natuke kütet juurde ja Düno poole. Nagu naksti, 5 minti varem isegi. Ise hullult põdesin ummikus kogu aeg. Kas jõuab Dünosse, ei tohi hiljaks jääda, ma ütlesin seda juba. Ja nagu ma ütlesin siis eile laivis, et mul Racetune'i pusa on 24 tundi seljas on juba igaks juhuks. Ai, nii hull ei ole veel. Ja auto on kohal, auto on rullide peal, tuleb kinnitada. Ja siis Viljar räägib, mis saama hakkab. No, mis me teeme? Ma ei tea, mis me teeme. Teeme seadet. Ühesõnaga me proovime teha Nissani originaalmootorist, originaalajuga turbopilli. Jah, uskumatu. Ma olen ühe korra seda teinud, nii et ma arvan, et see on hakkama. Okei, väga hästi. Sellest konkreetsest mootorist ma mõtlen. Ja. Aga ei, HP-tuuneri selle tarkvaraga ja me läheme siia ajusse sisse ja saame, ma arvan, hakkama. Nii et kui kabummi ei käi, siis õhtuks on kõik numbrid alamas. Ja, siis ma saan hiljem HP-tuuneri Delivery Networki käest saab Viljar mulle mappe saata ja ma muudka viskan peale neid ja. Kareli autoga oli see, et tahtis minema puhul seda lävepakku. Aga mul on nüüd 3-tolline supsäkki, mul nagu ei puhu veel. Aga ei tea midagi. Karel on kõige rahulikum, tundub, et Karel on nagu juba... Vaata, kui paks nahk mul on aastatega kasvatatud. Tal on läbi käinud selle tee kõik juba, tal on hea, tal on tehtud, tal on proovitud, katsetatud, töötab. Martin ongi siuke huvitav, et ta peab omal nahal kõike järgi katsetama, et ta peab seal olukorras olema, et ta ei oska nagu ise mõelda ennast teiste olukorda. Aga see on, ma arvan, paljudel nii tegelikult. No, väikest emotsiooni tuleb ikka näidata vahepeal, noh. Ka nii suurel mehel on süda sees. Okei, ma raunisin maha. Tegelikult ma ei ole mingi väga närvis, aga lihtsalt äge on nagu selles mõttes, emotsiooni on selles mõttes palju, et mitte, et ma mingi hullult põeks, vaid nagu see on nii äge, noh. Õige. Vaat. Muidu vaatad YouTube'is kõiki neid vendasid, nüüd oled ise seal YouTube'is. Ja ma ei vaatanudki eile õhtul Düno fail videosid, nagu mulle laivis soovitati. Magasin ilusti rahulikult. Pöidad kogu aeg pius. Õige. Varbad kristis. Varbad on kristis. Ai ole. Tahaks juba kuulda. Vaatame, mis hääli teeb ja kas liiga kuumaks midagi ei lähe ja... Sina tahad kuulda, aga mina tahan seda leeki näha, mis sealt kortnast välja tuleb. Leeki, jah. Leeki tuleb filmida. Sellest peaks selle slow-mo kaameraga vaatama, kuidas porgandid lendab. Piu, porgandi prits. See... Vaata, siin oli see... Mul on neid vooliku jupikesi ka seal kapis. Ei, vaata, siin on vist päris hea tegelikult isegi. Kui ma võtan selle... Mis me praegu teeme? Paneme mappanduri lisaks ühe juurde, mis näitab Düno siis graafikus seda rõhku ja siis saab kontrollida seda teist mappi ka nii. Miks on auto jaoks teinud Düno ja? Pärast on hea, ütleme siis selle, kuidas ma ütlen sulle, ajalugu vaadata graafikust ka reaalselt, nagu seda palju rõhk oli sellel hetkel, kui see jõud oli. Mis see mapp üldse on inimestele võib-olla? Rõhuandur. Ehk siis põhimõtteliselt ta asendab õhumassi lugejat? Ei, sellel autol on õhumassi lugejad olemas, aga map-sensor on see, mis mõõdab reaalselt rõhku, üle rõhku, meie jaoks üle rõhku ja see salvestatakse mulle Düno graafikule, et ma saaksin näha turborõhku versus hobujõud, et teada tulevikus aasta pärast saab vaadata, mis rõhuga ma saavutasin selle jõu. See ei ole praegu selle jaoks, see auto sõidab rõhukulu mõõtide pealt.
jõuab hakata kuidagi ette looma, et Sunbull saab otsa siin rullikute vahel. Aga esimesed hääled on head. Hääled on head ju. Ülevalt käis ka juba kord natuke Taamalott välja. ma nägin esimest korda boost'i. Ma nägin Taamalotti. Meest viskas välja. Taamalott, aga ilge Taamalott, kui diiselauto oleks saanud. Algus. Varsti tahm muutub. Tuleks. Lekkeid ei ole. Tundub, et kõik toimib. 0,3 baari tegi boost'i juba. Üks nagu tõmbemoodi asi on juba toimunud. Et numbreid veel graafik ei näita, et seadistamine käib. Aga varsti hakkab juba päris tõmbed pihta. Tänase Düno video on toonud teieni Surfshark, meie hea koostööpartner, kes on jälle tulnud meile appi. Me oleme juba rääkinud, et Surfshark aitab teil mööda saada geoblokist, kaitseb teie personaalseid andmeid ja mina isiklikult kasutan Surfsharki peaaegu iga päev, vaatan Netflixist erinevaid USA seriaale, mis mulle väga meeldivad, aga täna hoopis tahaksin rääkida teile Surfshark Alertist. See on siis selline teenus, lisateenus, mille kaudu saate te jälgida oma andmeid, lekkeid saada teada reaalajas. Näiteks kui teie krediitkaardi andmed kuhugi liiguvad, kui teie email, parool või mida iganes kuhugi liigub, siis te saate sellest telefoni kohe alerdi, et kohe toimetada. Surfsharkil on nii palju võimalusi, et ma suudan ainult pinnapealselt nii kiiresti puudutada. Surfsharkil on 30 päeva raha tagasi garantii ja te saate ise kõik välja uurida, sest neid võimalusi on tõesti uskumatult palju. Et saada eksklusiivne deal Surfsharkilt, kasutage meie sooduskoodi Vampiiraja ja te saate 3 kuud tasuta. Kõik lingid on all descriptionis. Aitäh Surfsharkile! Tipp-topp. Aga ma ütlesin 500 ratast teeme bensiiniga ja me oleme praegu 500 või 485. Ilus. Newtonit on natuke rohkem, et ma pean seda veidike maha võtma. Aga see on alles bensiin. Ma arvan, et kannatab sõita küll pärast. Saab krapsu teha küll, või? Jaa. Eile oli live, ma vaatasin poiste laivi, siis nad olid siis pannud selle ennustuse käima seal, või tegelikult ei olnud, vaatajad olid nagu rohkem uudisimus, et nad kogu aeg uurisid, palju tuleb. Martin tõmbas kogu aeg maha ja mina panin alt kogu aeg juurde. Et selles mõttes, et no kuule, ma tean seda raske ta ei ole raske auto, aga ütleme, ta on suur auto ja sa tahad ikkagi võita, siis peab olema sul mingisugune, ütleme siis, sul peab mingi jokker olema kuskil pedaali all olemas, sa ei saa nagu kogu aeg hoida põhjas ja loota, et sellest piisab. Poisid, mis te tegite siin? Oi, see oli väga emotsioonide rikas päev minu jaoks. No minul oli eesmärk, et hoida koos seda pada, on ju. Ma tahtsin 650 Newtoni peale kinni tõmmata, et lihtsalt nagu, ta ei läheks 650-st üle. Aga saad aru, kui sa
toidad toore lihaga kuradi mingitsugust elukatega, see enam krõbinaid ei taha. Aga põhimõtteliselt oli niimoodi, et see auto tegi hetkest mulle tegelikult juba bensiiniga 400 või 540 rattast. Me tõmbasime bensuseade, võtame ette. See oli siis bensu parim tõmme bensiiniga 540 ratast, on ju, jõudu ja võtame Newtoni ka ette. Ja 660 Newton-meetrit. Nii, see on nüüd meil tehtud siin turborõhuga 0,6 barri, mis kukub lõpus ära. Kõik on okei, on ju. Aga me ei tahtnud jätta bensiiniseadet põhjaks sellist ja ma tõmbasin ta alla see nii valet värvi, et ma pean need värvid kõik ära muutma, et seda oleks näha. Ühesõnaga meil bensiiniga 490 rattajõudu ja 620 Newton-meetrit. Ja me ei saanud lihtsalt seda vähemaks panna, sest turborõhk on nagu turborõhk. Ja see on okei, selles mõttes, et see on nagu suht okei selle bensiiniga sõita. Nii, ja nüüd, mis me siis tegime? Vahepeal tegime 530 ratast. Jätsime siis sellise asja, millega sa pead nüüd hakkama saama seal sõites. Ai, see tundub nii raske. See on 522 rattajõudu, aga 700 Newton-meetrit. Kui oleks tahtnud, oleks saanud 700 Newton-meetrit teha ka siin üleval piirajas. Ja oleks saanud ka 1000 hobujõudu või 1000 Newton-meetrit teha, aga me jätsime siis põhimõtteliselt piirajas on sul 550 Newton-meetrit järgi. Ja kuidas ta tuleb alt siis? Ütleme, et 3 tonni peal on meil kõik asjad olemas. Ai, see on magus. Sest et reaalsus on see teema, et sul on 3000 pöörde juures on sul juba 530 Newton-meetrit või 630, vabandust. Ei ole, 530 Newton-meetrit on sul 3000 juures. Seda on nagu ikka nagu putru. Aga ma olen suuremad numbrid täna näinud. Oled, sellepärast, et need numbrid, mida me siin vahepeal tegime, need ei ole siin graafiku peal üldse näha, sest me tegime tegelikult ikka, käisime korra mägedes ära, me proovisime, kas keps ikka püsib sees. Aga boost on kogu aeg olnud 0,6 barri, kukub üleval 0,4 peale. See on meil kogu aeg sama olnud, aga saad aru selle mõne kraadise hüütega, mis ma olen siin mänginud ja kütuseseguga, ma olen nihutanud seda 50 jõudu üles alla nagu nalja nagu. Aga see on nüüd see, mida me lihtsalt peame siia jätma, et see pada püsiks koos. Ja teoorias siis, kui ma teeksin sellele full sisu, siis... Keps ja kolb on vaja ära vahetada põhimõtteliselt, siis me keeraksid selle sama turboga, siit läheks, kui saaks 0,67 barris juba siia ka, siis me läheksime siit juba nagu 800 jõuni välja. Ekraani pealt välja ära. Ai, hullu värki. No ei saagi kohe 8 pilli teha endale, nii et väga hea. See 500 on täpselt paras semiproojaks. See ratast. Ja ratast 500 ja madalalt tuleb ja palju väänet. Nii et ma pean nendele kepsudele küünlad panema õhtul, et nad ikka püsiksid. Ma usun, et ta püsib. Nüüd on küsimus selles, et kui sa teed 0,6 barri boosti ja siin 3000 pöörde juures on ju, ja siis tõmbad kässarit samal ajal, kui sul on full throttle, vaata, siis on see maximum load. Aga ma tegin igaks juhuks Dünos need testid läbi, et see, kui ta laiali läheb, siis läheb siin, mitte sul rajal. No mõistlik. Ja siin ta ei püsima. Ei püsima, jah. Väga hea. No minu jaoks on ikkagi uskumatu päev olnud. Ma ei osanud oodatagi. No Viljar kogu aeg muidugi ütles. Alati ütles, et siit mootorist tuleb lihtsalt. No vaata see jõud ka, et tegelikult ma võtsin ta kinni siin 5 tonni peal, et ta enam edasi ei roniks. Püüdsin ta kinni, et ta oleks stabiilne, et sul oleks üks jõud pikalt sõita. Aga see võiks, sellega võiks minna. Ulme. No. VQ37, noh. 0,4 barri boosti on siin. Uskumatu. Täitsa õige. Aga Martin, ma ütlen nüüd kõigile ka, mis sa bussis ütles, kui me käisime seda vett toomas. Mis ma ütlesin? Ma ei mäleta. Ma ei julge selle autoga sõitagi. No see tuleb alles vaikselt hakata nüüd katsetama, õppima uut autot, et eks seda näete siis juba kas selle episoodi lõpus või järgmises. Jaa, nüüd sa lähed rajale, tõmbad mõned logid mulle, vaatad seda segu kella ja siis vaatame, kas on vaja mingit korrektuure teha või ei ole. Nii et hakkame siit lendama nüüd. Jaa, äge. No tšau! Täna on kätte jõudnud väga tähtis päev.
me oleme Kehalas. Ma saan esimese ringi teha autoga. Ja teie näete nüüd ka liverit, mis on vahepeal peale saanud. Kuigi auto pole täiskomplektsuses veel, siis ei saa testida nii, et ma seda ei näita. Vaadake. Mul on värin sees, ma ütlen ausalt. Samas on siuke nagu excitement värin, mitte nagu lihtsalt mingi hirm või nagu ära kraabi mu velge. Kõik on nii täpselt tehtud, et Ashbar käib mingi mikromillimeetri korraks vastu. Vaadake, koonusesse peaks sõitma. Sealt ei lähe ükski koonus läbi. Mina veel ei saanud kahjuks kokku panna, et stange on veel viibrimehe käes ja tuledega peab mässama siin veel ja igasugust asju. Ja mõned skuubid ja asjad on puudu ja tagastanget ei ole lihtsalt mõtet külge panna. Aga selline liveri on siis Martinil. Ma ise olen väga rahul. Mulle meeldib. Loodame, et ta püsib enam-vähem ühes tükis siis ma ei tea, rohkem kui 1 või 2 trennipäeva. Eks me siis hakkame timmima vaikselt ja teen siin mingit ringe vaikselt, vaatame arvutiga tempe, vaatame kapoti alla, kõik on korras. Nii, paneme siis palju müra, paneme kormoranid alla, mis on kõige libedamad, et alustame siis progresseeruvalt, vaikselt. Vaatame, kuidas läheb. Värin läks üle vist. Vaatame turvavööd paika ja kiiver kaasa ja teeme esimesed ringid ära. Nii, esimene paar rehve on kulutatud. Siin olid probleemid, hakkas vahele jätma või puterdama või. Ja lõpuks võib-olla siis oli see, et kütet on ikkagi paagis liiga vähe. Proovime nüüd on päris palju kütet sees ja uued rehvid all ja vaatame, mis värk see Semipro auto on siis. Ma sain juba kuradi rehvi suitsema normaalselt, aga vaatame, äkki saab radaga sõita juba. Edukas trennipäev, shakedown on möödas. Kõik need unetud ööd, mida kõik need mehed siin veetnud on, need on tasunud heldelt meile kätte. Et üldiselt ei ole probleeme ikkagi. Ja no need viimased ringid ma juba nagu, tahab kindlasti paremini, aga Streetist tulnud vend, nagu ma olen päris rahul selle esimese trenniga. Aitäh kõikidele sponsoritele, aitäh Villerile, aitäh tiimile, aitäh kõigile, kes kapoti kampaanias osalesid. Ilma teeta see ei oleks võimalik.
aga näeme juba siis järgmiste tegemistega ja mingite upgrade'ide, fixidega, trennipäevadega ja ka võistlustega. Nii et hoidke kursis ennast ja pange ikka like ja subscribe ja vaadake sotsiaalmeediad üle ja näeme. Tšau!